Tere tulemast, kallid vähid! Siin on teie juunikuu ülevaade. No nii, haavade lakkumise aeg. Ehk siis nüüd võiks nii-öelda lahingust korraks tagasi astuda ja puhata. Rahulikult lasta oma peal puhata eelkõige, sellepärast et te olete suure pika tee ära käinud tänaseks enda tõstmisel ja kindlameelsuse kasvatamisel. Ehk siis siin ma näen sellist kiitust teile, et teie transformatsioon või see muutus on nüüd juunikuus hästi suurelt tulemas. On juba sünnipäevakuu. Ehk siis paljudel. Ehk siis ka enda jaoks tuleb osata seda aega ja kindlameelsust võtta, et nüüd öelda, mida mina soovin, mitte ebamääraselt, et jaa, hea küll, ma olen nõus või proovida kellelegi meeldida. Ei, öelge nii, nagu teie tahate, öelge nii, nagu mina soovin, et asjad oleksid, et enda eest rohkem seista sel kuul ja ka puhkusel või puhkamisega seisate te enda eest, ehk siis ei pea kogu aeg rabelema, mõtlema, võitlema, vaid ka sellist iseendaga olemise aega tuleb endale lubada. Ja nüüd osadele teist on siin hästi suur nii-öelda lisasõnum. See kindlasti ei käi kõigi kohta, aga see, mis teile hingevalu on valmistanud juba natukest aega, saab suure tõenäosusega see kuu läbi. Ehk siis kõik. Te saate vabaks lasta selle vana koorma. Aga seda siis just selliste vahenditega, nagu ma ennem seletasin, ehk siis te lubate endale puhkust, te lubate endale kindlameelsust, iseenda eest seismise meelsust ja siis tekib teil see vabanemine. Ja seda vabanemist on tarvis selleks, et saaksite veel edasi liikuda. Lubage endale see kuu puhata ja aeg maha võtta. Aitäh ja olge hoitud!